El rugido de los tambores se mezclaba con la burla de 1000 voces. A lo lejos, las antorchas iluminaban el contorno de la arena, un círculo de tierra pisoteada donde los débiles sangraban para divertir a los fuertes. En medio de ese espectáculo miserable, un solo hombre caminaba sin prisa, envuelto en una armadura que parecía un chiste, placas oxidadas sujetas con alambres, cuero remendado y un casco abollado, manchado de óxido y hollín. Los centinelas apostados a la entrada contuvieron la risa, pero sus ojos brillaban de desprecio. Cuando Lorenzo se detuvo frente a ellos, uno le escupió a los pies. ¿Vienes a morir o a hacer reír, basura? Lorenzo se limitó a sostenerle la mirada. No respondió. Solo apoyó la lanza rota sobre su hombro, como si fuera una reliquia sagrada. Se abrió paso entre empujones hasta la línea blanca que marcaba el borde de la arena. Ahí lo esperaba el heraldo, un alienígena de piel translúcida, adornado con anillos de bronce que tintineaban con cada movimiento. Pueblo del bastión de Asterón. Gritó el heraldo, su voz amplificada por cristales de eco. Hoy contemplarán la muerte de un hombre sin nombre, retador sin clan, que osa manchar este suelo sagrado con su vergüenza. El público estalló en carcajadas. Desde el palco principal, sobre columnas de piedra negra, Catalina observaba la escena sin compartir la burla de su pueblo. Era joven, hija única del comandante Karan, y estaba harta de su jaula de oro. Su mirada se posó en Lorenzo, en su postura erguida a pesar de los abucheos. Había algo inquebrantable en su silencio, algo que hizo que su respiración se detuviera un instante. Se volvió hacia su padre, que bebía vino con gesto satisfecho. ¿Quién es?, preguntó. Un necio, respondió Karan, sin mirarla. Un humano que se cree digno de desafiar a Arco. Lo desollará en menos de un minuto. Catalina tragó saliva. Una parte de ella quería reír como todos. Otra, más oscura, deseaba ver hasta dónde llegaría ese hombre que no temblaba bajo la burla. El sonido de cadenas arrastrándose interrumpió sus pensamientos. La puerta de hierro se abrió, y un temblor sacudió la arena cuando Arco emergió, una mole de carne y metal, cicatrices viejas sobre músculos retorcidos por injertos de acero viviente. Levantó su martillo de guerra con una mano, saludando al público que gritaba su nombre como un dios de batalla. Lorenzo no se movió. Ni siquiera alzó su lanza rota. Solo ladeó la cabeza, evaluando cada junta de metal, cada parte expuesta de su monstruoso oponente. Catalina apoyó las manos en la barandilla de mármol, sin darse cuenta de que contenía la respiración. La burla del público ya no le importaba. Solo quería verlo luchar. Solo quería entender por qué un hombre tan frágil se atrevía a pararse ahí. El heraldo alzó un brazo y tronó la orden. ¡Que comience! El rugido de la multitud se volvió un trueno que hizo vibrar los muros del bastión. Y en el centro, entre risas y apuestas, un humano vestido de óxido caminó directo hacia la muerte con una punta de lanza rota y una mirada que congeló la sangre de la princesa. Arco avanzó como un muro viviente, cada pisada hundía la tierra húmeda, levantando polvo que se pegaba al sudor de su piel reforzada. Sus ojos inyectados de furia se clavaron en el humano que apenas levantaba un palo astillado como única defensa. La multitud gritaba su nombre, deseosa de ver huesos rotos, vísceras derramadas, la confirmación de que ningún mortal sin armadura bendecida podía desafiar el poder de su campeón. Catalina sintió las uñas hincándose en la barandilla de piedra, su pecho subía y bajaba demasiado rápido, incapaz de despegar la vista de ese hombre que, contra toda lógica, no retrocedía. Arco lanzó el primer golpe, un barrido brutal de su martillo que hubiera pulverizado el cráneo de un toro. Lorenzo se agachó apenas un segundo antes del impacto, sintió el viento mortal rozándole la espalda y se deslizó por la arcilla mojada como un animal salvaje. Los gritos se ahogaron en un murmullo de sorpresa. Catalina se inclinó más sobre la baranda, conteniendo un suspiro que nació tan profundo que la hizo estremecer de pies a cabeza. Su mano rozó el broche de su capa sin darse cuenta, buscando anclarse a algo. Arco giró, rugiendo como una bestia, y soltó un golpe descendente. Lorenzo rodó a la derecha, sintió la vibración del impacto recorrerle la columna como un latigazo eléctrico. Usó ese impulso para impulsarse, se lanzó directo a la corva expuesta del gigante y hundió su lanza rota con toda la rabia de un hombre harto de ser subestimado. Un chillido gutural rompió la noche. La carne reforzada se abrió, soltando un chorro negro que manchó la pierna de Lorenzo. Arco retrocedió tambaleante, con la pierna flaqueando por primera vez en 10 años de invencibilidad. La multitud quedó muda, boquiabierta, incapaz de procesar lo que veían sus ojos. Catalina presionó sus muslos contra la piedra fría del palco, la respiración cortada,
sintiendo un ardor desconocido que le subía por el vientre hasta prenderle la garganta. Sus labios se entreabrieron, un jadeo suave se escapó cuando Lorenzo se giró para mirarla, apenas un segundo, suficiente para marcarla como suya ante todo el bastión. Arco, furioso y humillado, arrancó la lanza rota de su pierna y la arrojó lejos. Se abalanzó sobre Lorenzo como un animal herido que sabe que no volverá a levantarse si no mata en ese instante. Lo tomó del cuello, alzó su cuerpo en vilo como si levantara un saco de huesos. Lorenzo sintió la presión asfixiarle la garganta, escuchó el rugido del público volver como un trueno ansioso de sangre. Catalina gritó su nombre sin darse cuenta. Lo gritó tan alto que su padre, el comandante Karan, la miró con asombro y rabia. Pero ella no lo vio, solo veía a Lorenzo, que en medio de la asfixia esbozó una sonrisa torcida, los ojos chispeando una promesa de guerra eterna. Mientras Arco rugía su triunfo, Lorenzo dobló un brazo, tanteó su cinturón maltrecho y sacó una pequeña lámina de metal, el único filo que le quedaba. Con la última exhalación que sus pulmones permitieron, hundió esa esquirla justo en la unión blanda de la axila del monstruo, donde ningún injerto podía proteger la carne viva. Un borbotón oscuro estalló sobre su pecho. Arco se estremeció, soltó un gruñido ahogado, y sus manos de hierro soltaron el cuello de Lorenzo, dejándolo caer sobre la tierra mojada de sangre. El campeón dio 2 pasos torpes, abrió la boca en un grito que no encontró voz, y se desplomó como una estatua que se quiebra por dentro. El silencio que siguió fue peor que cualquier griterío. Catalina bajó las escaleras del palco sin escuchar a nadie, corrió hasta el borde de la arena y saltó, ignorando su vestido empapado. Cayó de rodillas junto a Lorenzo, tomó su rostro herido entre las manos y sintió la tibieza de su aliento aún vivo. Él abrió un ojo hinchado, la miró con esa burla tierna que la quemó hasta lo más profundo. «No te burles, princesa», murmuró él con un hilo de voz, y Catalina comprendió que la batalla acababa de empezar. El murmullo del pueblo se convirtió en un mar de respiraciones contenidas. Algunos comenzaron a vitorear el nombre de Lorenzo, primero tímidos, luego más fuertes, hasta que su nombre retumbó por encima de la lluvia que empezaba a caer, lavando la sangre y la tierra que impregnaban la arena. Catalina temblaba, con la rodilla clavada en el fango, una mano sobre la mejilla de Lorenzo mientras su pecho subía y bajaba con dificultad. Ella no sentía frío ni vergüenza, solo un calor salvaje recorriéndole las venas cada vez que veía esos labios entreabiertos intentando sonreírle a pesar del dolor. Desde el palco, el comandante Karan observaba la escena, su copa de vino rota a sus pies. Nunca había sentido la humillación tan cerca, tan pegajosa, tan real. Su hija, la joya de su linaje, manchada de barro junto a un humano que acababa de derribar al campeón de toda una generación. Uno de sus consejeros se inclinó hacia él, con voz temblorosa. «Mi señor, ¿ordenamos que lo ejecuten?» La multitud aún es leal. Pero Karan no respondió de inmediato. Sus ojos fríos estaban clavados en la silueta de su hija, la princesa más deseada de la fortaleza, arrodillada ante un hombre sin clan, con una armadura oxidada y una lanza rota. Sintió un odio antiguo, casi paternal, mezclado con una punzada de miedo. Un pueblo que aplaude a un forastero es un pueblo que olvida pronto a su amo. En la arena, Lorenzo se obligó a incorporarse sobre un codo, respirando a bocanadas cortas. Sintió el pulso frenético de Catalina cuando ella rodeó su espalda, sosteniéndolo como si fuera su escudo viviente. Sus labios rozaron la sien de ella, apenas un susurro. «No llores, princesa. Hoy nadie muere». Catalina lo miró, desarmada por completo, con las pupilas dilatadas de deseo y rabia mezclados. Entonces el silencio se rompió. Un soldado saltó a la arena con una espada larga. Tras él, 3 más, formando un semicírculo alrededor de los dos. El primero alzó la hoja, apuntando directo al pecho de Lorenzo. «Por orden del comandante Karan, en nombre de la pureza de Asterón, se te condena por blasfemia y desafío al linaje. Entrégate o muere ahora mismo». Catalina se giró hacia los soldados, el cabello empapado pegado a su frente, su voz cortante como un látigo. «Atrévanse a tocarlo y juro por mi sangre que cada uno de sus cráneos adornará mi balcón». El soldado dudó. Los murmullos crecieron. Gotas de lluvia golpeaban las armaduras como tambores de guerra. Lorenzo rió despacio, su mano tanteó la lanza rota a un lado, volvió a cerrarla entre sus dedos como si aún fuera una espada forjada por dioses. Uno de los guardias se lanzó primero, temeroso de la mirada de Catalina pero seguro de la orden de su comandante. El filo cortó el aire. Lorenzo se impulsó hacia adelante, esquivó el tajo por un suspiro y estrelló la punta rota justo bajo la mandíbula expuesta. Un chorro caliente salpicó su cara.
El guardia cayó sin gritar. Los otros dos atacaron a la vez, buscando herirlo desde ángulos opuestos. Lorenzo usó el cuerpo del muerto como escudo improvisado, bloqueó una espada, rodó por la espalda del cadáver y salió detrás de uno de ellos, clavándole la punta oxidada en la base del cuello, donde la placa de la armadura se separaba al moverse. El tercero se congeló, mirando a sus compañeros desangrarse en la lluvia. Catalina dio un paso adelante, recogió la espada caída y apuntó con ella al último soldado. Su vestido blanco estaba marrón de barro y salpicado de rojo, y sin embargo, nunca había parecido más letal. Lorenzo, jadeante, escupió sangre al suelo y alzó la mirada hacia el palco del comandante. «Ven tú mismo, viejo. Deja de enviar niños a morir por ti». El grito de la multitud estalló como un relámpago que rasgó la tormenta. Algunos coreaban su nombre, otros, presos de miedo, miraban al comandante Karan, que apretaba el puño sobre el mármol hasta que sus nudillos se pusieron blancos. Catalina soltó la espada, la mano sobre el pecho de Lorenzo, sintiendo su respiración. Un relámpago iluminó su perfil, un príncipe improvisado, una princesa desobediente, y un pueblo que por primera vez dudaba de a quien debía temerle. El trueno que siguió fue la promesa de que la noche aún no había terminado. La lluvia se volvió un manto espeso que apagó los fuegos menores del Coliseo, pero avivó la llama de una rebelión que se encendía en cada pecho. Lorenzo apenas podía sostenerse en pie. Sus heridas abiertas bebían el agua como si intentaran limpiar la rabia que palpitaba en su carne rota. Catalina lo abrazaba desde atrás, su respiración tibia marcando un ritmo distinto a la tormenta. Ella era su única coraza ahora. Los centinelas dudaban en acercarse. Algunos miraban hacia el palco, buscando la orden definitiva del comandante Karan. Pero el hombre que los había liderado con puño de hierro parecía más una estatua que un líder. Sus ojos estaban vacíos, clavados en la silueta de su hija, la mancha viva de su vergüenza. Catalina alzó el rostro. Sus labios estaban partidos, sus manos temblaban pero sus ojos brillaban como cuchillas recién forjadas. Con voz firme, habló para que todos la escucharan, incluso entre los tambores de la tormenta. Quien toque a este hombre tocará mi sangre. Y juro por los ancestros de la dinastía Karan que romperé cada lanza que apunten contra nosotros. Nadie se movió. Algunos soldados bajaron la vista. Otros retrocedieron un paso. Los más valientes tensaron los puños sobre la empuñadura de sus armas, incapaces de decidirse entre la obediencia y el instinto de supervivencia. Lorenzo giró un poco la cabeza, lo suficiente para sentir la mejilla de Catalina sobre su cuello. Su respiración compartida era un pacto que no necesitaba palabras. Con un leve empujón de su mano, ella entendió que debía soltarlo. Sus ojos se cruzaron, una promesa muda de que no se separarían jamás, sin importar cuántas espadas hubiera entre ellos. Avanzó con pasos torpes hacia la línea de guardias que formaban un muro de escudos y lanzas. Cada gota de lluvia que caía sobre su cuerpo parecía volver a soldar su determinación. Nadie se movía, nadie respiraba demasiado fuerte. El hombre con la armadura oxidada había vencido a Arco con una punta de lanza rota. ¿Qué haría ahora, con la furia de la princesa alimentando su espalda? «Derriben a ese perro», rugió finalmente Karan desde lo alto, su voz resquebrajada de ira y miedo. «Arrastren a mi hija si se resiste». Los escudos crujieron cuando la formación se cerró. Lorenzo levantó los brazos, abriéndose paso entre la lluvia. En su mano derecha sujetaba la lanza rota, ahora más símbolo que arma. La izquierda se cerró en un puño, lista para herir huesos si la madera no bastaba. El primer soldado embistió. Lorenzo se hizo a un lado, sujetó su brazo y lo usó de palanca para girarlo y lanzarlo de espaldas al fango. Catalina recogió una espada caída y sin dudar la clavó en la pierna de otro guardia que intentaba abalanzarse sobre su amante. La batalla se volvió un caos breve y violento. Los gritos se mezclaron con relámpagos. Lorenzo esquivaba, bloqueaba, enterraba la lanza rota en gargantas y costillas descubiertas. Catalina, a su lado, era un remolino blanco y rojo, un rayo que cortaba carne con la precisión de una loba defendiendo su manada. Cuando el último guardia cayó, gimiendo sobre la tierra mojada, la plaza entera guardó un silencio tan denso que ni la tormenta pudo romperlo. Lorenzo quedó arrodillado, con un hilillo de sangre goteando de su barbilla. Catalina se inclinó frente a él, sujetó su rostro y lo besó. No fue un beso dulce ni tímido, fue un juramento de piel, un grito de libertad que todos escucharon sin oírlo. A su alrededor, hombres y mujeres del pueblo comenzaron a acercarse. Unos tiraron lanzas al suelo, otros se arrodillaron. Algunos comenzaron a gritar el nombre de Lorenzo, pero entre susurros ya se escuchaba otro título:
señor de la lanza rota. Catalina se volvió hacia su padre, que contemplaba la escena con la cara desencajada. Sus ojos, dos carbones apagados, entendieron tarde que su reino no caía por la espada enemiga, sino por el fuego encendido en el pecho de su hija. Papá, gritó Catalina, tu reinado termina hoy. Yo decido por quién sangro, por quién vivo y por quién mato. Y mientras la multitud rugía como una marea imposible de detener, Lorenzo se levantó, con Catalina a su lado, para reclamar algo mucho más grande que una victoria en la arena, el corazón de un pueblo y la promesa de una guerra sin cadenas. El viento de la tormenta empujaba jirones de humo de las antorchas caídas, mezclando la fragancia metálica de la sangre con la humedad de la tierra mojada. Bajo ese cielo encapotado, el eco de la multitud no era un grito organizado, sino una marea viva que crecía y se retorcía, incapaz de decidir si debía postrarse ante un nuevo señor o temer el filo que lo había traído hasta allí. Lorenzo permanecía de pie en medio de ese mar humano, con el pecho desnudo lleno de heridas abiertas y la lanza rota aún manchada de la carne de quienes lo subestimaron. Catalina se mantenía junto a él, un paso atrás, sus manos manchadas, su vestido blanco transformado en una bandera de guerra improvisada. Frente a ellos, el comandante Karan había descendido del palco, cubierto por su guardia personal, 10 hombres de la élite, espadas gemelas, armaduras forjadas en la misma fragua que hacía reyes a los cobardes. Karan caminaba lento, cada pisada resonaba sobre el suelo encharcado como un tambor que intentaba tapar el rugido del pueblo. Su mirada no era la del padre herido, ni la del rey asustado, sino la de una bestia vieja acorralada, demasiado orgullosa para morir sin arrastrar algo al abismo consigo. Catalina tensó los hombros, lista para interponerse, pero Lorenzo levantó su brazo, calmándola con un simple roce de dedo sobre su muñeca. Sus ojos, llenos de una calma brutal, se clavaron en Karan. «Vienes a matarme tú mismo, comandante». Ya era hora. La voz de Lorenzo flotó limpia entre la tormenta, tan firme que hasta los guardias de Karan se miraron entre sí, buscando el valor que su líder fingía poseer. Karan se detuvo a unos pasos. La lluvia lo empapaba, pegándole el cabello a la frente. Sus labios se torcieron en una mueca que era mitad sonrisa, mitad rencor. «No mereces morir bajo la espada de un rey, bastardo. Pero si es necesario para callar a esta chusma, que así sea». Hizo un leve gesto con la mano. Sus guardias se separaron, formando un semicírculo, cerrándole el paso a Catalina. Lorenzo soltó la lanza rota al suelo. Dio un paso adelante, hasta que la respiración del viejo comandante chocó con la suya. Entonces sucedió lo que nadie esperaba. Karan, en lugar de desenvainar su espada, abrió la mano y le ofreció a Lorenzo un puñal de hoja corta, de mango forrado en piel de serpiente negra. «Mátame, perro. Mátame y verás cómo se devoran entre sí por tu corona de barro». Lorenzo no parpadeó. Tomó el puñal con la mano derecha, sintiendo el frío mortal de la hoja que había quitado vidas más nobles que la suya. Sus ojos bajaron a la garganta de Karan, al pulso desesperado que latía bajo la piel arrugada. Podría hacerlo. Una estocada, un rugido, una multitud de rodillas. Podría ser rey de las ruinas, coronado con vítores y sangre. Pero giró la muñeca, y la hoja se deslizó entre los pliegues de su propia armadura, hasta clavarse en la tierra a un lado del pie de Karan. Un susurro de incredulidad recorrió la multitud. Catalina contuvo un grito. «No mereces morir por mi mano, viejo. Vive para ver cómo tu pueblo se arrodilla ante un hombre con la lanza rota y la princesa de tu linaje en su cama». Un relámpago iluminó sus rostros. Karan retrocedió un paso, su mueca se quebró en una carcajada amarga, pero en sus ojos se encendió el fuego que solo conocen los que no aceptan la derrota. Entonces uno de sus guardias, cegado por la humillación, gritó algo ininteligible y se lanzó sobre Lorenzo con la espada alzada. Catalina fue más veloz. Se lanzó contra el atacante, hundió la daga hasta la empuñadura en su costado. Sintió el chorro caliente mojarle la mano, la respiración moribunda rozarle la mejilla cuando el cuerpo se desplomó. El resto de la guardia miró al comandante, esperando la orden de masacre. Pero Karan, con la cara pálida y la risa muerta en la garganta, giró sobre sus talones, dejando atrás su escolta, su corona y el rugido de un pueblo que ya no lo reconocía como su dueño. En la plaza, Lorenzo y Catalina quedaron envueltos en un silencio reverente. El pueblo comenzó a gritar sus nombres mezclados, como un canto salvaje que ni la lluvia pudo apagar. Ella tomó la mano de su hombre, la alzó al cielo. «No hay rey ni reina. Solo nosotros. Y quien lo olvide, recordará este barro, esta sangre y esta tormenta». Los aplausos retumbaron hasta romper muros. Lorenzo giró su rostro hacia Catalina,
sus labios buscaron los suyos, y esta vez, su beso no tuvo vergüenza ni pudor. Fue fuego abierto, fue la primera corona de una tierra que aprendería a amar la lanza rota de su señor y la furia de su reina. El amanecer tardó en llegar. Entre los muros ennegrecidos por la tormenta, los restos de antorchas y el barro convertido en alfombra de un pueblo nuevo, la plaza despertaba a un silencio de expectación. Nadie se atrevía a interrumpir la calma que seguía a la furia de la noche anterior. En el centro de ese silencio, Lorenzo respiraba con dificultad. Había dormido apenas un puñado de minutos, apoyado contra una columna derruida, con la cabeza de Catalina sobre su pecho. Ella, envuelta en su capa roja, no soltaba su mano ni siquiera dormida. Entre ambos se escuchaba un solo latido, lento pero vivo. La primera luz bañó sus rostros cubiertos de moretones y pequeñas heridas. A su alrededor, campesinos, soldados desertores, mujeres y ancianos formaban un círculo. Todos miraban a Lorenzo con un temor reverente, no de súbditos ante un tirano, sino de hombres y mujeres que intuían que, por primera vez, su voz podría ser escuchada. Catalina despertó al sentir un murmullo. Sus pestañas se agitaron, su sonrisa se dibujó antes de abrir los ojos por completo. Encontró a Lorenzo mirándola como si solo ella existiera en ese nuevo mundo. Hoy no eres prisionero, ni retador, ni esclavo. Hoy eres mío. Su voz rasgada por la vigilia tenía la suavidad de una caricia. Lorenzo acarició su mejilla con el dorso de los dedos, ignorando el dolor en sus nudillos vendados. Y tú eres la razón por la que no soltaré esta lanza hasta que los últimos muros caigan. Ella rió despacio, cerrando los ojos, hundiendo su rostro en su cuello, aspirando el olor agrio de la sangre seca y la tierra húmeda que para ella olía a libertad. Un viejo del pueblo, un curtidor de manos resecas, se adelantó y se arrodilló frente a ellos. Su voz, quebrada por la edad, resonó con una dignidad que Lorenzo no había escuchado de boca de ningún noble. Mi señor, mi reina, la gente pregunta qué hacemos ahora. Si huimos. Si luchamos. Si volvemos a arar la tierra como si nada hubiera pasado. Lorenzo soltó una risa breve, áspera. Miró alrededor, buscando la punta rota de su lanza que yacía clavada en el barro. La levantó y la mostró a todos, girándola para que vieran el óxido, la madera astillada, la sangre seca pegada a la hoja mellada. Nadie huirá. Nadie será forzado a morir por un trono de piedra. Trabajaremos juntos. Defenderemos juntos. Comeremos juntos. Y si alguien viene a encadenarlos otra vez, encontrará esta lanza rota, y detrás de ella mi carne y la de su reina. Un murmullo primero, luego un trueno de vítores. Algunos lloraron. Otros se abrazaron. En los techos, mujeres lanzaban flores secas, símbolo de las cosechas futuras. Entre la multitud, viejos soldados tiraron sus insignias al suelo, rompiendo años de obediencia ciega para arrodillarse ante un hombre sin corona, pero con el respeto que ningún metal podía comprar. Catalina se puso de pie, jaló a Lorenzo para que se alzara junto a ella. Alzó su brazo, la lanza rota brilló bajo la primera luz dorada del sol que partía las últimas nubes. Su voz retumbó por sobre todas las cabezas. Que todos recuerden este día. Aquí nace algo que no tiene nombre en los libros de nuestros padres. No somos esclavos, no somos súbditos, no somos presa. Somos dueños de esta tierra. Y juro que si intento gobernarles sin escucharles, mi lanza y mi cuello estarán al mismo nivel. El pueblo rugió su nombre, rugió el de Lorenzo, rugió su propia victoria como un ejército sin cadenas. A su lado, Lorenzo bajó la lanza rota, tomó el rostro de Catalina entre sus manos, la besó sin importar miradas, aplausos ni lágrimas ajenas. Era un beso que sellaba promesas, que tejía futuros, que alimentaba la esperanza. Cuando se separaron, respiraron el aire nuevo, ya sin olor a miedo. Detrás de ellos, la fortaleza de piedra se perfilaba rota, pero en cada grieta nacía una semilla de algo más fuerte. No tenían trono. No tenían oro. No tenían ejércitos blindados. Pero tenían el corazón de un pueblo, la fe de una mujer indomable, y la lanza rota que había comenzado todo. Y así, entre gritos de amor, risas y manos enlazadas, Lorenzo y Catalina comprendieron que habían ganado algo más grande que una corona, un mundo que construirían juntos, día tras día, bajo un sol que nunca volvería a esconderse por miedo a ningún tirano. Y mientras la gente celebraba, Lorenzo la abrazó por la cintura, le susurró al oído con una sonrisa rota, pero viva. Ven, reina mía. Tenemos tanto por hacer. Y Catalina, sin corona ni cetro, le contestó con un beso que prometía una vida entera. Entonces hazme temblar cada amanecer, mi señor de la lanza rota. Fin.